Jana, acting CEO wa Blantyre Water Board. Adanda ulatu. Ndimathatira zimene amayankhula acting CEO wa Blantyre Water Board. Kulira kwa munthu wankulu, siriyonje? Mamita akubedwa awa, sikuti Blantyre Water Board yokhaizipanga sasa. Amina bendwa mamita awo, abwino talipiri. At the same time, aweze kutalile madzi. Chitukuko chaje kuti cha ukhondo makolera kugwa mumzinda mwathumu. Zitivule kuti madzi sakuthaso kwafikira anthu moyenerera. Pakati panopo ndimafuna kuti ndidzutse engineer Verson Kafoja kuti angotitengerapo pang'ono za how serious this problem is mumzinda wathu wa Blantyre, kuti atiwonetsere presentation yamene zinthu zili background. Mukukonzeka fika nekutsogolo kuno, ndimangofuna tilene kuti even tili munomu momwe tabwera kuno kuno ndikulandira ripoti kunena kuti kuchiwembe kwapidwa mamita 7 akutifotokozera kuti lero lomwe kucha kwa mamawa pa highway toto ya pa highway pa maselemapo pasese paso mamita ina atatu malipoti ina siti natani mwina so siti na andile zinthu sizili bwino tisoweka ndithu kuti tigwirane manja tithandizane kuti tipange bwanji. Panopo Mr. Kafoja utipatse presentation yanu kungowunikira kuti anthu akhale ndi chithunzithunzi ya how serious this problem is. Over to you, Mr. Kafoja. Ulemu kwa meya unatida wapo mpano. Ulemu kwa Kokochalo Kapeni, Kokochalo Machinjiri, Komanso Kokochalo Isomba. Ulemu kwa CEO a Blantyre City Council, amene wayimirira nawo, a CEO a Blantyre Water Board, amene akuyimiriranso akuluakulu a polisi, ma councillors athu ndi akuluakulu onse aku Land Market. Komanso ulemu kwa ina tonse amene tafika pano. Ine ndi onetsa presentation yamene zinthu zilili makamaka mbali ya mamita amene akubedwa. Kupitiliza pa zimene anena a CEO athu a Blantyre Water Board. Mchipinda uwu wobedwa mamita panopo ndi pamene ukuoneka kuti wakula kwambiri tikayerekeza ndi mmene zinalili zaka za mbuyomo, koma panopo wakula kwa basi. Mchitidwe umenewu ukumapangitsa kuti tidzipezeka kuti tikutaya madzi ambiri, komanso tikuononga ndalama yobwezeretsa zipangizo zina zimene zikumabedwa limodzi ndi mita. Zimenezi zikumakhudzanso mabiro athu ife ngati Blantyre Water Board. Zikumapangitsanso kuti kudzipezeka kuti kumalo mwina kulibe madzi. Kwa mapezeka kuti abedwa mamita ambiri dera limodzi, munthu sangakathe kutseka mwina mita imodzi chifukwa amapezeka kuti abadiketi pa vyombo. Zotsatira zake munthu amatseka madzi mwina kadera konse kuti mmawa tibwere mwina tisagwire ntchito. Izi zimapangitsanso kuti anthu azidandaula madzi mu dera lonse limene madzi mamita abedwa. Izi zikupereka chipinjo kwa ife ngati Blantyre Water Board, komanso kwa customer amene wabedwa mita, ngakhalenso ma customer ena ozungulira chifukwa yoti amapezeka kuti alibe madzi pa nthawi imeneyo. Anthu tikacheza nawo kapena tikakamba nawo akumakonda kulumikiza kwambiri kuti nkhani imeneyi ikhozokhala kuti ikulumikizana kwambiri ndi misika imene ilipo yogula zitsulo kapena kumene kugulitsidwa zitsulo, chifukwa chakuti brass akangati ali ndi kamtengo kabwino ndithu pa msika wa ma scrap metals. Moti zikumatipangitsanso ife kuti tidzipezeka kuti tikutaya madzi ambiri pamene mamita abedwa. Nkhani ya ndalama zimene zikuluzika pa nkhani yopanga replace mamita amenewa ndinafotokozera kale. Moti pa tsiku mwina tikumafika mpaka na mamita obedwa kukwana 50 pa tsiku limodzi. Mtengo wa mita imodzi ya postpaid imene mita yolipira kukama madzi
imodzi imafika 200,000 mita imodzi. Ndati mamamita 50,000 pafupifupi 10 million mawekwacha. Tikatenga ngati mita prepaid mtengo wake umakhala times 3 ya postpaid. Kusonyeza kuti ndi ndalama zambiri zimene zikuonongeka pa tsiku. Andi madera ambiri amene akuyidwa ndi vuto limeneli ngati kumachinjiri, kumkolokosa, mchileka, mchilimba, kubangwe, mchiwembe, mchimakunda, kumanja, mchigumula, pachichiri monga anafotokozera director of ceremonies kuti lero mwa uno pachichiri pompa pa Dodo filling station ya Maserema hapo pabedwa mamita 3 kuchiwembe mamita 7 komanso zanadzanani pa compound yathu la pa waterboard anabedwa so mamita pafupi 10 zingwangwaso ndera lomwelo chiwembe ili mbali modzi ya maloso amene mamita akubedwa kwambiri. State houses. Tikanena za zotsatira zake mita ikabedwa kukenza kuti zimenezo ndinafotokozera kale kuti zikumapereka chipinjo chosakasaka ndalama kumbali ya plant waterboard komanso kumbali ya customer. Zimakhala kuti izi sizinali pa budget. Timaganiza kuti mita ilipo kale ndi kuti sikwelenso kuti tikapange replace mita ina. Tingosonyeza koso zituzi zingapo kungosonyeza kuti zikumakhala bwanji. Moti zikatero ndi kuti tikaona ngati chithunzi chaku dzanja lathu la manzere pamenepo ndithu pabedwa mita. Zotsatira zake pamapezeka kuti madzi akutayika ndithu. Andi izi zimakonda kuchitika usiku, anthu usiku timakhala anthu tikugona ambiri sitikugwiritsa ntchito madzi, ma pressure amakhala akuluakulu. Ndiyo paipi ikabedwa madzi otayika amakhala ambiri kwa basi. Vuto limene mavuto amene tikukumana nawo. Ngakhale ma prepaid meter amakhala kuti akubedwa monga mwaonera apo kuti ndi gate valve yomwe yachotsedwa. Ndiyo kuti munthu wathu kuti akwere usiku azatseke madzi ndipo vuto langateteze madzi okhawo pokhapo pamene pali mamitapo. Zotsatira zake malo moti tisadaye madzi kwambiri timaumirizika kuti tikatseke valve imene kupanga affect anthu ambiri. Motero anthu ambiri amakhala alibe madzi chifukwa choti anthu ena aberedwa madzi. Komanso nthawi zina amakhala kuti mwina akuyesera kuti abe amasiya mamita aja mwina alatha magitsaka yatani awezeka kuti mamita aja akwasiya akutaya madzi monga momwe yali kudzanja lathu lakumanzere. Ndi mbali imodzi ya mavuto amene tikukumana nawo. Chithunzi chaku dzanja lamanjaji mukhoza kuona kuti akhanga ndithu pamenezo achoka mamita okwana 5 monsemo madzi akutayika pa nthawi imodzi. Chithunzi chimenecho mmene zikuonetsera chinatengedwa pa 14 October 2025. Apa tikungosonyeza mmene zimachitikira akakhala kuti mita yabedwa. Apo kuti ndi mwa chipanga gate valve kalipoko ndi kuti munthu wathu kubwera zangotseka gate valve pamenepo ndi kuti mwina tikhoza kuti tateteza madzi. Koma nthawi zambiri imakhala kuti ndi gate valve yomweyo yabedwa. Mwina ife pakanali pano tilekeze pamenepo timangofuna tipereke chithunzi cha mmene vutoli lilili kukula kwake komanso zimene zikupwetekera makastomers athu ifenso ngati plant ya waterboard. Mwina ndikafika hapo ndilekezere pamenepo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bwana Kafoja. Chimene chaona maso chimakhala chimakhazikika. Pamwe amene timayankhula muja unali kuti tinaja ndite ndizotero. Koma amene aonetsera apapamu ndicho chikuona kuti zinthu kuone kuti sizili bwino. Naona amene amanena kuti dera lina limene kukubedwa so mamita kukhala kuplant waterboard kumene. Zinthu zotikumati kuti abale chikuchitika ndi chani. Ndedi maisa kwakumbutsa so bwana kunena kuti kodi ngati kuplant waterboard kokhala pafika ndipo bakaba mamita ngakhale kusanjika olemekezeka muli apa kusanjika maripoti tilinawo nditu kuti mamita awo nditu anzathu amene akuchita chinthu osakhala bwino mpaka na nditu manthawi nditu tilibe
kunyumba yaikulu ndithu kupita ukachosa mamita umene kuchako ine ndi athika nachosa tsiku la mbali nachosa mamita 5 kabisa kulakwitsa sizili bwino ezinthu sizili bwino pang'ono tipena kuti chipirane manja chipaike pakati pano pakati pathu pano pali a polisi pali ya mafumu pali fair branch water board pali akuma community pali anzathu okulitsa chitsulo kuti tikamachoka panopo tikhale kuti titaona kuti kodi tipange bwanji tifoti zimene zizi zikuchita m'madera amene timatani timakhalamo komanso mmene timatani timagwira ntchito pakati panopo ndimafuna kuti ndidzutse Mr. Wells Munthali amene wawa achokera ku regional police kumene amayang'anira za community policing kuti inuyo mumagwira ntchito ndi anthu makukamu timafuna kuti mutatiunikire kuti kodi nkhani inuyo mukuti nayo bwanji Mr. Munthali. Pamene tikukonza kuti apange presentation yake chifukwa cha nthawi ndimangofunabe kuti achabwino ndimangofunabe kuti timve ma comments amene angatipatse anzathu amene amayang'anira mu mzinda uno. Ababa ndikunena kuti mbali ya makansalasi ndimafuna kuti ndingodzutsa olemekezeka bwana Isaac Jomo Osman kuti mwamvatu madandaulo mmene zakhalira izi zitabaka kuti angasana konzeke ukuku komabe ndiyo ngati mfumu ya mzindamu ngati mungakhale ndi mawu oti mutiyankhule zinthu zafika posauzana sizili bwino inuyo kuyimiriraso makansala komanso kuyimirira donse okhala mu mzinda wa Blantyre m'manja mwa ameya. Morning nonse uli mupite kwa Omanyasiwo to the branch of City Council asiwa board Deputy Mayor mfumo watu ababiri omumadulira wa polisi amafumo wose amakasala wose n'omulimu leo ndaima bano linokwiya bobiri was zonzulikazi it's nonsense and zinenge azite kuti zinda kumakhala zikuitika zikungati zimitikhanga tubweraso kumudzi osanete mtawa kungoti asiwo kuti timu yanu nangodanda lako pamodzi kuti akhoti muumide chifukwa akhoti iso akanakamanika kukhala nono chifukwa vuto omwe ipo ndikunena kuti zinthu zambirizi zikupitirizika kuonongerera chifukwa choti anthu ngati awa wafunika pakhale zilango zoyenerera pero mwagwira apita kukhoti abasabwera kuti anthu kapena mlandu uti asakhala nawo bizi kwambiri zinthu ngati zimenezi zikuzilisa mbali komanso ndadandaulapo chifukwa choti ndingombota kundilande kusika malabitsa omwe mapanga invite kokulisika zisuko zokusika kokapandilande mayida kuitanda madera onse misika yonse kuti anthu abwere pano nthawi zina zake samakonde kuwaveka anthu kwambiri kuti awa ndiwoyipitsitsa kapena anthu kwanga tithandizire tizipanga chinthu chokuti ndi crime omwe people kuplanta tikanena kuplanta aya kuzingohamba kulisika kulimbe kulisika okugulisa kubangwe kulisika kwakachere kulisika
ogulisa zisulo akupezeka malo ngati ati amenewo. Ndiye tikamayitanisa samango ndi akundira ndioka ayi ulendo wina uzaitani wonse wenerera. Mabwana anga polisi muno naonapo palimbi ayeso sikubyaga buli John alipo mulipo ndio mstandard zabu Bwana Yesu muzuke kwa bila operations muzuke kwa bila, because if fail with you timamira kuti you are protected. Nifake mulipo ino ineyo ndi afumu akapenali hapa ndoko yanga ndanga singazopera usiku manena kuti kupanga protect yako njira kwa wena police. What are you doing? You need to come up with your plans as police officers. What is it as minutes and you can't be the other. Because kama kuli out about okabaguli. Masiku abira wamwenda mandira mgranta state council na isitsa bigazi bangwana. Zosonyeza kandi kuchinyonga kandi mundira ndi zosonyeza kuti chipangwa nichi chikunena kuti apa ndi pakuti ndidi ma speed trap amene zose zikubedwa mulibe kuli mwene mulibe muzi bangwana. Now chomwe chuchika ndi chani? Sitiziwa kuti panopo kukwera kwa ino ayeso ligulina mabwera kumene chifake tikuzwa boma likasinja mabweresanso anthu ena omwe mabwera ino ifeyo ngati makasalazi ndomwe timakhala lirani sitizateteza munthu ina aliyese muzina la chipani andifekza kuyana mchito zomwe mfuna president. Now apolisi mumakani mantha kwambiri mumata kuona kuti choncho chikuchitika icho action ndikapanga izi awakauza enaje, which means paine bo professional yanu mulibemo. Ndino apolisi mulolere munavomereza kuti apolisi munavomereza kugendedwa kumenyedwa ndi kuphedwa kumene to protect the citizens. Now ngati mungopa lini singakalowe kuzira kwandirande akatigenda ndeti kufuliranji ndeti tese ndi polisi wo inuyo somenzi kuchitikamo pantchito yanu zikanga ndi munthu nolephera because chilomo mukhalira mtauno ndi imene iyi tindigwirane manja. Ndikuziwa zoti amakhoti isotenga umene ukabetsa iwo enawa amakhala mipanda ayindazi londa abwipo amagalidwa ndafuti amene kumipanda kwa usukubedwa koma anthu ena ndovutika kupingizabe kudanda wankani ya madzi ndiye anthu aja akapita kuja amakapasidwa chilango chofewa. It's high time in our outer body, if you have run city council, the institution once, we need to come up with the bylaws. Pakali mapelo toopya kwambira anthu amene akatani akagwidwa even machera amene amisikama achance kuti chance izi zoti samanyazi kwami. We need to work as a team tigirane manje and before dinge misikamo semu tiauza utapoti ya brand ya city tupange di support iso mavenda mukali maso athu otithandiza pazomwe izi zikutani zikumamedwa. Chance inweso mungandiuze kuti inwe ndina chimene anga tosita kuyamuketo sungani namizere kuti simuziwa wina atakula chikwangwani ana ina acha kumakanya mapolo ama gesipi ni famous street rights and amada ndaula kuti tibe ma street rights akubata andu kumakaphanya uje polo tinamangidwa ndi cement kumabamo tizisulo sankati muti ani lero kusegelera kodi mapolo sewa akata mamita sewa akata anamene akabako ndikwanu twazanya kuti tentu wenyu mbali tikabe ndeve kusegelera zenu we need to be strong tentu bilane manje asiwo tentu bange kubale wabwino ndi mavenga musilamu ngati mene maitani andiwa mwalembe amene akazi onda anthu
athandizire wonse akaita udindo othandiza kuti anthu awatani agwidwe ndizotheka. Komanso ngati pali munthu mmodzi tithokoze kwambiri omwe amakhala anthu m'makasala. Makasala amatha kumva maboza chifukwa kuti mugwire wokuba mmagwira chifukwa chani cha maboza. Nawo mupeza kuti ma community policing ambiri kasala kusitira uko kumabwera mundalo mazapanga misonkhano ndi anthu osazwika bwino makasala mwasi ya uko. Penanso mwina mangwali kana MP osayikana kasala MP awaka miezi miwiri ali kupanga ndi kasala ngoma makala bajani pa ground ndio mumusia munthu ofunikira kwambiri. Kasala mafumu tonse tigwise nchino ndani yoyenera ndio kumapezeka zoti madera ena munandega kuti ndi policing munasogoza afumu oka. Afumu amaweruza kuti pamapezeka zoti pachivira ndi kuti mafunikira ndani saka pala mtenda ndani kwa afumu kuangula amatha kuadelera afumu anduza ndani koma kasala amina kuti uyu tikakumana kuchipanda zikamachitika zina zake andilanga. So crime hii ine ngati mfumu ndofuna ndipereke oni paibe suzuma nando wakusanyengerere ya apolisi ngati simukupanga kanthu ife usitaki mombe justice tiyagula ngendo amene watikagwira because sisi kuyenda that is serious. Tikamangokhala kumango wasekerera anthu tiziyenda iya kungwadula ngendo ena ate follow muona kuba kuta koma mutithandize kaya polisi mukalipera ineyo ndikhala background makasa aka background mafrenda aka background muone mete atolere ni bantu amene mwa. So we want you kuti mugwire chiro sakai kumanye ndio mabwera kumapanga meeting kuti anthu akuba ma meeting zikavudisisa muzinda wa branda utiresa wakugula zisulu basi kuti nangati ndani opezeka kugula zisulo ticheta basi ndisoma zile manga another way is that one. Fwege kumbuyo kunalibe chidido huru kuchifaka kunalibe kugula jani zisulo ndio kugula zisulo kwa maso akapezeka mtu uyo okulayo akangopezeka malo mwanga ukuba wemetita mlange kwa mbili okula ja zisulo andoni nimene mutenge mkauza ndokulisa zisulo. We need also bwana we need to make a meeting machea manami sigausi mwaziwa andama ziwa ndo makula jani zisulo kuna machasi tuwaziwa onsi ndiye tukuni kaso mpange meeting ina agwele amene wawa tiauzo ni planta yatu ino nangati mea hali chomo ilizi katela momo tose nifahamu gero sinisekelea kuda mtazikala mamata zindu zizibedwa anda kudanda kuda kwenda mundima wina wanja wakaba jani sida hiti yome kana kitandizika tikatero pakidwa chimangani akuba tikatero mamiti akuba ndezi sikopanga mamiti tipanga pakaniti. We need action atikamatoka muno ISO ndimafundisa pakana kaso wa commissioner zikanakhala kuti siyotoka azizi mbera aso nichidwa yo mwalibe mali muzauze ni mamiti ngati awo ofunikira asibwera muzamba zikufuna bana sikufuna zo ma commissioner ogona mukauze sikufuna ma commissioner bwana sikufuna zikali ogona sikufuna commissioner ogona ife sikugona afumu sakugona ndiye ino achitetezo musikona andi zisikile nazo tabe paso IG asatipasa commissioner watulo mweya akaira wanani kunongo akaira osama kona plata yangu akaira wazokuba zina ata plata yangu ndiye achoka akweza ndiye kuna zitu tumizira anthu ogona oti anthu azingobere isikufuna zimenezo iwo swatumiza mpena akota mtani Soke bwana hapa Saudido soke yo anaona nini doro. Ndio sasa nitumizire mutoti azigogona ndawi yakulukuta moyo imo. Sisi kufuna ngongo gona. Tufuna ngoda sibira gani? Chito. Ndio wina aliyesa kwela kuno sigai wina aliyese. Azio kuda kwela branda bizata ndizo branda ikale yabu. Nikuze ni mwe mkuba. Miti ngombe kubanga ndio mali za yeye moyo. Inuyo ndio mwe muta tawe. Ife si tawe ya. Tawe ya mya kwa ndio mulangike. Abu ya kudalise ni mosi ziko.
kuswa ndipo timanyadira kuti tili ndi meya uja kuti anzathu amumasite enawo akusiliratu chifoti tili ndi meya uti powerful and action oriented zikomo kwambiri afumu amumzinda wa Blantyre chifukwa cha mawu achilimbikitso amene mwapereka kunena kuti pano nkhanizi yoti tizingoti mitingi ndiyoyamba eti ikhazo yomaliza mene anenera nkhani action tikuyenda kuti tipite pa ground and ndi wina aliyense of course achula iwowo mmene tamvera tonse ka apolisi kandani koma ndi wina aliyense akuyenda kuti avale zilimbe tilowe pa ground timenye nkhondo zikomo kwambiri olemekezeka panopo ndipereke nokwa anzathu ku police bwera ndi presentation yawo ija ndipo ndi akuyankhulani kale olemekezeka mungoyendanso momwemo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ulemu kwa ameya athu olemekezeka Juma komanso magogoja amene tili muona mdaakuluakulu tonse amene tili mufuna nthawi ina sinikwanitsa kutchula wina aliyense ndikuyankhula ndikutuluka thukuta chifukwa olemekezeka ameya chito kutchula dzina langa nde sizili bwino koma ndimafuna ndachita sure ameya kunena kuti apolisi amene tili ku Blantyre kuno kulimbe si wogona sitinayambe kugona sitinafike poti tizigona abwana ngale apandivomereza ine ndaweruka kuntchito 3 AM lerolo 3 AM ndali kuntchito ndaweruka this morning wonetsa kuti sitikugona asinyo group wa Chiwembe alimo muno ndaona akhalapo ndapitapo kunyumba kwawo kukapanga msonkhano wa chitetezo usiku zona group usiku kuti tiyesere kuti tithandize zinthu koma tili ndi vuto lonena kuti nthawi zinanso apolisi timatha kupezeka tikumane tikambirane vuto ili tiona kuti tithandizana bwanji koma anthu osapezeka. Last weekend nali ku Chiwembe kumene kwabedwako nali konko last weekend masana 2 o'clock Sunday anthu amabwera ku meeting 4 o'clock amene anabwera ku meeting ndimembekezera tikumana ndi Chiwembe yonse kuti tikambirane mavuto awawo